Ya, nuhun. Ya. Halo, assalamualaikum. Jumpa lagi di channel kami, Invik Channel. Kali ini kami akan mengunjungi rumah makan yang berada di Cangkuang. Rumah makannya tepat berada di situs Candi Cangkuang, Garut, Kecamatan Leles, Kabupaten Garut. Nah, tepat sebelah kanan dari Candi Cangkuang. Nah, ini dia rumah makan Sari Cobek. Simak terus ya videonya sampai akhir. Rumah makan Sari Cobek ini buka pada jam 9 pagi hingga pukul 19.30 waktu Indonesia Barat. Suasananya sejuk, tenang, nyaman, damai, cocok sekali untuk kumpul keluarga, arisan, maupun kumpul bersama teman-teman. Di sini juga ada penginapannya. Jika ada yang ingin berwisata ke Candi Cangkuang dari luar kota, Anda bisa menginap di penginapan Sari Cobek ini, rumah makan Sari Cobek ini. Di sini juga ada taman bermain untuk anak-anak. Area rumput hijau yang luas. Jadi kita bisa bercengkrama dengan keluarga.
Nuhun. Ya. Ini teri. Itu pesen apa? Nasi oncom bakar. Oh, nasi oncom bakar. Cobain ya. Enak. Nah, kalau ini ayam Goreng cobek. ayam bakar cobek. Goreng. Oh, ayam goreng cobek. Nasinya mantap. Mantap. Terasi. Ini sambal terasi, tomat. Gimana, enak? Pedas terasi. Pedas. Pedas banget. Pedas banget. Siap. Cangkung. Nikmat mana yang kau dustakan? Ini ayam cobek khas rumah makan Sari Cobek. Ini pencok kacang. Mantap. Enggak. Oh iya, ini satu lagi cekernya. Ya, nuhun, A. Ini ceker krecek atau ceker balado. Cobain cekernya. Enak.
nuhun. Ada kerupuk. Kerupuk. Mantap sekali, Masya Allah, nikmat. Ini cekernya mantap.
Alhamdulillah, makannya sudah selesai. Alhamdulillah, nikmat sekali. Nasi bakar terinya enak, tumis kangkungnya, sambalnya, pokoknya rasanya khas Sunda banget. I should listen. Please don't disappear. The words are floating in and out my ear. I know. It can't be easy being with me. With someone you can't trust completely. This love is something unbelievable. So come on, baby, trust me. I promise I won't be without you. No, I don't wanna be without you. You're so much better than I'm used to. You'll see. I promise I won't be without you. No, I don't wanna be without you. You're so much better than I'm used to. Just listen, let me hold you near. Sweet sensations, lose my fear. You know. Life is wild being with me. Oke sahabat Invik Channel, sekian dulu video dari kami. Terima kasih yang sudah menonton dan mendukung channel kami. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum. You'll see. I promise I won't be without you. No, I don't wanna be without you. You're so much better than I'm used to. You're so much better than I'm used to. All we've been through. All we've been through. Trust me, promise I won't be without you. No, I don't wanna be without you. I hope we never fall through. You'll see.